Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Keluarga besar almarhum Ayahanda Amaq Tohri, saq bereok-reok pelungguh titiang niki cintai, hormati, insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, para asatidz, pemuka agama, pemuka masyarakat, hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring bereok-reok syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring bereok-reok bersolawat salam ojok Nabi pelungguh titiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tuah bilin dunia niki, saq tinggal hanyalah cerite. Saq jari becerite batur saq masih idup. Solah lengin cerite nike tergantung berembe entan tejalanin idup niki. Lamun solah entan tejalanin idup niki, maka saq yaq teceriteang isiq batur saq masih idup adalah kesolahan saq sampun tejalani nike. Lamun lengi entan tejalanin idup nike, maka saq yaq teceriteang siq batur saq masih idup nike adalah kelengian-kelengian saq sampun pelungguh titiang jalani nike. Mawinan nike tiang yaq becerite sekediq mengenai almarhum Ayahanda Amaq Tohri niki. Sewaktu beliau nike masih sehat, sewaktu beliau nike masih kawe besempede, hampir setiap malam Selase, setiap malam Jumat, eleq waktu nike dateng ojok nike balen tiang Bongkot, nggih. Dateng milu bereok-reok amalan istighfar, zikrullah, kance solawat Nabi eleq majelis zikir An-Nur. Alhamdulillah. Sehingga eleq antare bait syair nasehat majelis zikir An-Nur nike, istighfar, zikir, dait solawat, jari langan tunas rahmat. Bekel sengun eleq akhirat, adin bahagie dait selamet. Nah, nikilah bagian kecil perjalanan almarhum Ayahanda Amaq Tohri niki saq tiang taoq. Bapak-bapak, para hadirin jamaah tahlilan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekelem eleq malem kebalu almarhum Tuaq Keren nike tiang tesuruq sampean tazkirah eleq derike. Pelungguh de sami wikanan bahwa saq tiang sampean eleq derike, napi maknen nelung, napi maknen mitu, kance napi maknen nyiwaq. Eleq kesempatan niki, tiang yaq perdalem sekediq khusus maknen nelung secare rohani, saq perlu penting, saq wajib pelungguh de tiang yaq tuntut, saq wajib pelungguh de tiang yaq guruan saq masih idup niki, jari sangu bekel pelungguh de tiang yaq kembali menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nelung nike adalah simbol Niki adalah peringetan bahwa pelungguh de tiang niki wajib teguruan ilmu saq telu. Ilmu tauhid, ilmu fikih, kance ilmu tasawuf. Ilmu saq telu nikilah ie yaq jari sangu bekal pelungguh de tiang, yaq uleq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq utame sekali dait saq pertame kali saq wajib pelungguh de tiang niki yaq guruan adalah ilmu tauhid. Ilmu mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge ie tesogel doang langan dalem tian inaq, tesunahan, tebangang eleq kentok kanan atau kueng kanan, teazanan eleq kentok kiri atau kueng kiri. Kalimah azan nike adalah kalimah tauhid. Niki adalah pembadaq saq paling julu teperkenalan, saq ndeq teman taoq mbe amaq, mbe inaq, mbe papuq, mbe semeton. Saq paling julu tebadaq adalah sai Allah Ta'ala saq jari ciptaan pelungguh de tiang niki. Nah, nikilah saq utame sekali, saq perlu pelungguh de tiang yaq perajahan pertame kali. Sehingge yen temate tame de kubur pun, paling julu yaq teketuan eleq dalem kubur, isiq wakil Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaikat Munkar Nakir adalah, "Man Rabbuka?" Sai Allah Ta'ala. Nah, nikilah toq perlu pelungguh de tiang niki, yaq guruan awal pertame adalah ilmu tauhid niki. Ilmu mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu berembe care yaq kenal Allah Subhanahu wa Ta'ala nike? Paling kurang tekenal melalui ciptaan. Silaq tengiring yakini, tengiring tetu-tetu nyadu bahwa selapuq saq pelungguh de tiang serioqan, selapuq saq pelungguh de tiang ndeq bau isiq serioqan, selapuq saq pelungguh de tiang dengah maupun saq ndeq bau isiq dengah, araq sopoq jari ciptaan selapuq nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge napi pun saq pelungguh de tiang serioqan, napi pun saq pelungguh de tiang dengah, ati pelungguh de tiang niki selalu yaq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan napi saq pelungguh de tiang serioqan, napi saq pelungguh de tiang dengahan nike. Memang maraq niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalem Al-Qur'anul Karim. "Walillahil masyriqu wal maghribu, fa ainama tuwallu fathamma wajhullah." Allah Subhanahu wa Ta'ala saq nduweang, saq ngipiqang, saq jari ciptaan eleq peniwoqan jelo sampe penyerepan jelo, baik saq sengitaq maupun saq ndeq sengitaq. Bu mbe pun andang yaq nyerioqan, usaheang adin jelas pedas eleq ate pelungguh de tiang niki, Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan napi saq pelungguh de tiang serioqan, napi saq pelungguh de tiang dengah nike. Sehingge leq dalem Al-Qur'anul Karim, saq teparan kalimah tauhid nike tetulis dalem empat bentuk kalimah. Pertame, la ilaha illa ana. Kedue, la ilaha illa anta. Ketelun, la ilaha illa huwa. Keempat, la ilaha illallah. Niki saq araq eleq dalem Al-Qur'anul Karim, saq perlu penting pelungguh de tiang niki yaq ajin, saq perlu penting pelungguh de tiang niki yaq kajin, saq perlu penting pelungguh de tiang niki yaq pahamin, adin tetaoq care amalan dalem idup saq bilang jelo. Pertame, la ilaha illa ana. Ndeq naraq Tuhan selain isiq aku, niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bueleq baruq tengase, sampe tiaq tindoq malik. Bilang detik pelungguh de tiang niki baku aku. Senine engkeku, Semame keku, bangket keku, montor keku, selepuq aku dah, laguq inget. Aku pelungguh de tiang niki, ie bedoe bates. Aku saq ndeq naraq bates saq kekel abadi adalah aku Allah. Nah, niki saq ndeq naraq bates. Buq kene la ilaha illa ana. Nah, ie buq mele toq kedudukan, mbe toq tokol syariat, kance mbe toq tokol hakikat. Mbe toq tokol fikih, kance mbe toq tokol tauhid. Toq tokol tauhid nike eleq ate. Toq tokol fikih niki eleq ucapan dait perbuatan. Kanggon ucapan pelungguh de tiang niki, kene senine keku, semame keku, bale keku, montor keku, bangket keku, kebon keku, kanggon lisan atau ucapan nike bebase maraq nike. Laguq ate jari pelomboq, misalnya ate niki toq tokol tauhid. Tepelomboq isiq ate, senine keku unin ucapan laguq ate pelomboq saq tetitipan, saq teamanahang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bangket keku saq tetitipan, saq teamanahang, saq tesodoqang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki telenjetan isiq ate. Dendeq maraq unin biwih niki unin ate, keliru ndeq dalem tauhid. Sengaq aku pelungguh de tiang niki ie bedoe bates. Aku saq ndeq naraq bates adalah aku Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, buq aden tao leber encuran aku makhluk nike, eleq dalem aku Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq maha kekel, saq maha abadi. Silaq bae, mangkin senine keku ni tekan mangkin. Buq tebait umur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buq merariq senine kance dengan lain, bungkah tekene senine keku. No semame baru neno kene senine keku. Nah, niki isiq keterbatasan keekuan pelungguh de tiang saq kene aku nike. Nah, ie buq naraq eleq dalem Al-Qur'an, la ilaha illa ana. Kemudian saq kedue, la ilaha illa anta. Ndeq naraq Tuhan selain siq pelungguh de, ya Allah. Ini pelungguh de tiang niki, ne bangket kemu, ne senine kemu, ne montor kemu, ne kebon kemu. Laguq kemu-kemu selalu tekene selain isiq Allah Ta'ala niki, ie bedoe bates engkah ngidup. Kemu saq abadi, saq kekel, saq ndeq naraq bates adalah pelungguh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari kanggo kene ne bangket kemu, saq tesodoqang, saq teamanahang, saq tetitipan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden maraq niki, unin telenjetan isiq ate pelungguh de tiang niki, sengaq eleq ate niki toq tokol tauhid niki. Kemudian, la ilaha illa huwa. Tidak ada Tuhan, ndeq naraq Tuhan selain isiq ie. Kerang masih pelungguh de tiang niki. Nah, ni wah bangket nie, ni senine nie, ni montor nie. Nah, laguq ate jari lenjetan. Ni bangket nie saq tetitipan, saq teamanahang isiq, saq tesodoqang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai seterusne. Nikilah tersimpul dalam sopoq kalimah, la ilaha illallah, bahwa selepuq-lepuq Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq ngipiqan. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, atau lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Selepuq lakeh Allah Subhanahu wa Ta'ala doang saq jari doyan, saq jari ngipiqan. Nah, nikilah adet saq tao amalan dalem idup saq bilang jelo, maraq care saq baruq nike, buq adet saq tebimbing tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, salah sopoq care tekereng-kereng, tekuat-kuat amalan kalimah la ilaha illallah. Kemudian kedue, ilmu saq wajib penting pelungguh de tiang niki yaq guruan adalah ilmu fikih. Ilmu fikih niki karena pelungguh de tiang wajib tiaq sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib tiaq gaweq rukun Islam saq lime nike. Buq rukun Islam saq lime nike, ie bedoe syarat, ie bedoe rukun care tegaweq. Nah, buq rukun syarat nike, ie saq teperajahan dalem ilmu fikih. Silaq tengiring berpikir. Selepuq pelungguh de tiang niki setuju, sepakat, sepaham bahwa solat nike adalah pegawean saq sanget solah. Selapuq pelungguh de tiang nike sepakat bahwa puase nike adalah pegawean saq sanget solah. Laguq napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun." Celake, nerake wail tipaq dengan saq pecu rajin solat. "Alladzina hum an salatihim sahun." Saq lale lupaq eleq dalem solat. Saq temaksud lale lupaq nike ndeq nuaq lalo guruan, ndeq nuaq lalo ngaji, sehingge ndeq taoq rukun syarat sembahyang nike. Lueq syarat-syarat solat nike. Termasuk harus tetaoq mbe najis, macem-macem najis. Najis saq paling ringan, najis saq pertengahan, najis saq paling beleq. Buq care kesucian najis nike ie bede-bede. Kadang tepeneq londong tisiq bayi atau siq anak, keram tetobak entan tepopoq, memang bersih laguq ndeq suci. Napi sebab? Karena ndeq tuaq guruan ilmu maraq nike. Maraq nike masih mandiq junub nike ie bedoen sunah, ie bedoen rukun. Sampe lime bayi ndeq tetaoq rukun mandiq junub, ndeq taoq sunah sudah mandiq junub. Sementare nike adalah syarat sembahyang. Termasuk haid, termasuk nifas. Niki selapuq adalah harus piaq perajahan ilmun, harus piaq guruan ilmun, maraq nike. Maraq nike masih puase. Selapuq pelungguh de tiang niki sepakat bahwa puase nike adalah amal solah. Laguq napi manik Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju' wal atash." Lueq umat saq puase. Ndeq naraq upaq, ndeq naraq mauq langan puase, kecuali lapah kance bedak doang. Niki basen Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi sebab? Sengaq puase nike ie bedoen ilmu, ie bedoen syarat, ie bedoen rukun. Nah, nikilah saq teperajahan eleq dalem ilmu fikih. Nah, buq sampunan bae pelungguh de tiang niki, iaq abot, iaq males, iaq lalo beguru, iaq lalo tuntut ilmu, terutame ilmu saq telu nike. Ilmu usul, ilmu fikih, ilmu tasawuf. Kemudian saq terakhir adalah ilmu tasawuf. Leq dalem ilmu tasawuf niki, niki taoq ente bicara berembe care pelungguh de tiang niki, peririq ate pelungguh de tiang niki, aden saq tejaoqan langan sifat-sifat lengi, saq yaq jari sedaq pegawean atau amal-amal solah saq pelungguh de tiang gaweq niki. Sekelem sampun tiang bahas sebagian penyakit ate nike eleq antare adalah ujub, riya, takbur, sum'ah, hasad, iloeq masih saq lainan. Mangkin tebahas sekeq bae buq lemaq lalo ngaji. Napi kenen ujub? Ujub nike artin berbangga diri, cemoh seneng. Sengaq saq merase nepecu lalo. Tetep nggaweq perintah solat, tetep ngaji, besedekah, seneng cemoh. Laguq lupaqan. Sai saq takdiran tao gaweq sembahyang? Sai saq takdiran tao besedekah? Sai saq takdiran tao bace Al-Qur'an? Nah, karena lupaq nujuk Allah Subhanahu wa Ta'ala saq takdiran tao gaweq kesolahan-kesolahan nike, sehingge tumbuhlah rasa ujub leq dalem atin, berbangga diri, seneng cemoh nisiq diriq. Kanggo seneng cemoh, laguq taoq tiaq seneng cemoh adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tulung bantu pelungguh de tiang niki. Silaq teberinder. Napi pun amal solah saq pelungguh de tiang gaweq, ndeq bau sempurne isiq tegaweq pegawean-pegawean solah nike, lamun ndeq araq pituq perkare saq tebeng isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki saq teperajahan dalem ilmu tasawuf. Pertame, tekican edep, kedue, tekican tepenaoq, ketelu, tekican tekemeleq, keempat, tekican kekuatan, kelime, tekican tepenengah, keenem, tekican tepenyerioq, kepituq, tekican tetao ngeraos. Nah, niki buq bau siq sempurne siq tegaweq perintah-perintah Allah, sempurne isiq tejaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Pelungguh de tiang niki tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui pituq perkare saq baruq nike. Lamun eleq sifat 20, ie tekene kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam. Ndeq napaq pelungguh de tiang ngepeq sifat. Pelungguh de tiang tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingge ie tejawab dengan ngebang hayya 'alas shalah, napi unin tejawab, "La haula wala quwwata illa billah." Ie kene nike harus sadari, rasai pelungguh de tiang niki tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie bau isiq tegaweq, napi pun pegawean-pegawean solah saq pelungguh de tiang gaweq. Maka bersyukurlah pelungguh de tiang, warga masyarakat Dasan Sebeleq niki, bahwa pemuka-pemuka agama saq araq leq Dasan Sebeleq niki sanget isiq berbaik hati juk pelungguh de tiang saq jari masyarakat Dasan Sebeleq niki. Tedatengan de tuan guru ojok ke masjid, tedatengan de tuan guru ojok ke musala, adeq saq mauq bait ngaji. Sebener ngaji niki kewajiban pribadi-pribadi pelungguh de tiang, yaq lalo pite guru. Ndeq tapaq ie antih pemuka agame ie datengan de guru, laguq niki siq tetunaq kangen pelungguh de tiang niki. Siq pemuka-pemuka agame saq araq eleq gobok pelungguh de tiang niki. Dait niki adalah bagian rahmat Allah tipaq pelungguh de tiang niki, saq perlu pelungguh de tiang yaq syukuri, bu ndaq abot, ndaq males, napi bile pelungguh de tiang niki sampun taoq diriq bahwa lueq taoq ndeqman paham, lueq taoq ndeqman ngerti, ndeqman tao eleq ilmu saq telu, baik niki ilmu usul, ilmu fikih, ilmu tasawuf, silaq teringanan langkah lalo tuntut ilmu, mbe pun taoq naraq pengajian silaq tengiring beriuk-riuk pade hadirin, sampunan tebae yaq cukupan diriq isiq bodo. Wantah sampun niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.